Zei ruangah dah Khrihfa a simi le Laimi le Laimi Khrihfa kan si kan ti ko bu ah kan i seh kan i kauh le cun a min men lawng in Khrihfa kan um i Jesuh chung taktak ah kan um lo caah pakhat le pakhat seh hi a nuam tuk kan tinak a ruang a si. Mi huat ngei hi a nuam na ti ve maw? Mi huat na duh ti lo ahcun Jesuh chungah tuzan ra ve law huatnak thlarau vialte amah nih an hrawhpiak lai. Hallelujah. Hallelujah. Khrihfabu pakhat le pakhat cu chim lo. Nuva hmanh ai huami kan um lo mei kha. Nuva hmanh ai huami tampi kan um. Nuva kan i huatnak a ruang cu Jesuh chungah pakhat khat kha kan um lo caah ma si maw? Kan pahnih in Jesuh chungah kan um lo caah dah pumkhat a simi zan fate kan i kauh hi zeitinak dah si? Nan pa dawt na duh ahcun i huatnak vanpang bauh na duh ahcun nan nupa te khan Jesuh chungah ra u. Rau rau rau. Jesuh chungah ra u law nan pa pakhat na dawt ko lai. Hallelujah. Jesuh chungah na um si ahcun nan nu na dawt ko lai. A taktak ahcun i dawt hi i dawt le duh hi ka ruah lengmang i research hi ka tuah mi nun tete ti ka zoh tawn tikah ai dawhmi hi dawt khi a hram thok ahcun a lomi a si nain a lo nain a taktak ahcun i dawh le pumrua le muisam khi an rak kal lo thinlung in rak kal. Ral na ngei maw? Hakha zong khi kanmah le kanmah kan i si nain kan si nain kan i ṭhua lengmang ko lo mei? Kan zatein Hakha khuachung khi Khrihfa lawng te kan si nain Chin amyota ne ah Laimi kan i velh lo Chin amyota ne nih um bal lo kan i ṭhua zungzal. Kan i kan inn hi bawlung kun kam ah cun sakaw an i ṭhua zungzal tlok dihlak kan i ṭhua. Aw zeidah an i cuh hnga ti na lakah an i cuhmi zong khi zei si deng zei si dawh theng khi um dawh si lo hruh ruangah khin kan i thong but le bet le but le bet a ngammi khoi ra chuak kan i that lai ti si. Aw Khrihfa an si hnga lo maw? Khrihfa simi le simi hi i vel i thong i kau phung si maw? Huatnak vialte Jesuh nih a bauhmi hi khoika dah huatnak hin a lak ṭhan. Amen. Amen. Pathian minung hna nan pa he nan i daw maw? Na fale na in na daw hna maw? Nan lakar ah chungkhar ai daw lomi tampi kan um. Nu le pa zong nih fale daw lomi tampi kan um. He a mak ngai. Minung hi a mak ngai. Fale bak zong nih nu le pa daw lomi, pale zong nih fale a daw bak lomi an rak um. Dawtnak hi thinlung in a sem kho lo pei tiah Jesuh lawnglawng in dawtnak a semmi si. Hallelujah! Hallelujah! Dawtnak lo Jesuh nih a kan dawt bantukin Jesuh chungin a um lawnglawng ah nan pa hi dawt awk a tlak te lo tik tiang zongah na dawt khawh te nakhnga atu tein Jesuh chungah na um hau. Hallelujah! Hallelujah! Nupi no deuh a ṭhu a ṭhimi le bang cu warning kan pek hna. A cian kan piuh hna. Na hung upa lai i atu bantuk khan si lo i nan nu a pian thar lo ahcun tarpa holh hlah an ti te lai i na ngan a fak tuk te lai. Tarpa holh hlah an ti lo nak hnga ding caah tha na ngeih lio te ah hin Jesuh chungah va khum zazok. Amen. Jesuh chungah na khum lo ahcun na hung upa lai i he he na ti lai ah na hna chet voi thum an nolh huam ti lai lo. Nu hian rak ṭha lo ngai cu voi hnih an nolh lai nain voi thum an nolh duh ti lai lo. Na hna ma chet an in kal tak lai na lung a fak tuk te lai an in beng lai lo nain na lung a fak tuk lai nu hi mi thinlung khuai khawhnak power an lei ah um amen mah cun nan nupi le nih nan ngan an in fahter hna hlan ah hin rianrang tein Jesuh chungah va khumh hna an zawng va thleng hna amen Joseph angki tu hi an hnim i a yawng ai thlen bantuk khan na nupi hi Jesuh chungah va chia sawsawk ra chia khan va chia nang zong kha i chia ve Jesuh chungah kan um lawnglawng ah hin huatnak a lo i a dongh tiang i cehken khawh si amen aho paoh kan si dih nupi le zong an dam ti lo hnu ahcun minung sinak hin dawt a ngah ti lo Dawt a ngah lo. Dawt a ngah hrim lo. Nan nu a dam lo ahcun sau tuk an ngor piak si ahcun pa nih nupi le dawt khawh si lo. Na pianthar lo le thlarau in a khah lo ahcun na nupi lung ah na daw kho lo. Khakha cu practical a si. Minung i kan tabaw tabau ah bak a si. Minung cu dawtnak minung kan si lo cu ta. Duh a nungmi a dawmi, a kan daw vemi a dawmi, miṭha a dawmi pei kan si cu. Duh a nung lomi kan daw bak hna lo. Kan hrin cio mi fale zong ah hin a fimmi kan dawt hna, a fim lomi kan daw hna lo, chim a ngaimi kan dawt hna, chim a ngai lomi kan daw hna lo, ai dawh deuhmi kan dawt hna, ai dawh lomi kan daw hna lo. Cucu nu le pa nih lungput si. Cucaah cun dawtnak a ngei lomi minung nih dawtnak kan ngeih khawh nakhnga huatnak vanpang a chimtu Jesuh chungah khan i nawk law dawtnak he thlan na liam ko lai. Hallelujah. Jesuh nih kan i huatnak, kan i ralnak vanpang a kan ṭhehpiak hnu ah hin sa ṭhan lengmang ti hlah. Ziang na sak lengmang. Jesuh nih a thisen bakin i ralnak i huatnak a bauh dihmi hi ziang na sak ṭhan lengmang. Nan innchungkhar khar ah na sak, nan pa he lakar ah na sak, nan nufa lakar ah na sak, nan pa fa lakar ah na sak, Khrihfabu lakar ah i ralnak vanpang voi tampi lam a phunphun a sami kan simi hi na lung a fak maw? Huatnak vanpang a hung cawk le cang ah tin a ṭhet peng ding kan si. Jesuh nih huatnak vanpang a kan ṭhehpiak caah amah chung lawnglawng ah huatnak vanpang hi a rawk. Jesuh chung in na um lawnglawng ah ralnak vanpang a boh lai i huatnak vanpang a boh lai. Amen. Amen. Amen.